Ti tai, sung khet hon chu. Hello friends, tuni phat na hin, sung kakhet nau hi kahin vetsah ding ahin. Mai hele, pa, master pa in khat ga ven nau. Tu hi, iti, koi tabang hijongle, sung, Memorial Stone hin, ipi Jubilee sung hijongle, khet thei ti chu kasei doh uvin. Hijeh chun, abul a pat na toh chan kin kal den ve hung sei thei din, iti mu ve. Tua kikhen hi chi hin, Muktokhal Leisangphai Christian Church Silver Jubilee ti ding ahin. Khatvei dingin kakhen chai hon tan. Khen vetsah diu hi, na ve uvin. Asi a kakoi hon hi ve uvin. Tua teng la color kape hon ding ahin. Tua color kipe na ka sop hon, sop thei hon ding ahin. Chu he, ve ding na uvin. Tua hi, rong kanu diu hitan tua hi. Ho hi ka adiu a. Brush ho hi kiti nou chet nin tin kiti pen de en tin. Hena kipen de tai. Ting le hin kinu kiti hin. Om na mun nan hi. Ti kanu hon ding ahin. Hi kisop theng sel ahitan. Khatvei din background color chu kape doh hon tan, tua teng le kijih ho hi. Hi tai, sung khet hon chu. Kanang aviang te.